Merhaba sevgili anne ve babalar. Geniz akıntısı olan çocuklarınızda gece uyutmayan öksürüğü kesmenin en güzel çözümlerinden bir tanesini sunuyoruz sizlere. Bakın. Buzluktan çıkarttığımız buz tabakasını çocuğumuza yaklaştırıyoruz. Oğlum çevir kafanı Mustafa. Buza yakın nefes almasını sağlıyoruz. Üç beş dakika bu şekilde tutuyoruz. Buzlar anında etkisini gösteriyor. Evet, görüldüğü üzere öksürüğümüzü kesiyoruz ve çocuğumuzun sabaha kadar rahat bir uyku uyumasını sağlıyoruz. Allah herkesin çocuğuna acil şifalar versin. Amin. Hepinize hayırlı akşamlar.